Cakuat 1 Thesalon bung 4. Pathian duhzawng nun. A netnak ah u le nau tla, Pathian duhzawng ih nan nun theinak dingah ziangtin nun ding a si ti cu kan hnen ihsin nan zir zo. Cuvek ih nan nun thei sinsinnak dingah Bawipa Jesuh hmin in kan lo forh a si. Ziangahtile Bawipa Jesuh hnen ihsin a rami thupekmi vekin kan lo zirhmi a si cu nan thei. Pathian in nannih cu nupa sualnak tuah hrimhrim loin thianghlim dingah a lo duh. Mipa pawl, nan nupi thawn thianghlim le zohmawi in um uh. Pathian thei lo khawvelmi bangin taksa hiarnak thlun in nung hlah uh. Hi thu ah hin Khristian nan unau pawl hmuhsuam in zawmtai hlah uh. Hi bangtuk cu tuah lo dingah kan lo sim zo ih atu ah napi in ralrinnak kan lo pe. Hi bangtuk a tuahtu pawl cu Bawipa in a hrem ding. Pathian in nupa sualnak tuah dingah in ko lo, thianghlim dingah in ko sawn a si. Curuangah hi bangtuk thuzirhnak a thlun duh lotu cu minung ih thu a el a si lo, Thlarau Thianghlim a lo petu Pathian ih thu a el a si. Zumtu unau pawl duhdawt ding thu ahcun cangan a ṭul nawn lo. Pakhat le pakhat nan duhdaw aw pei, tiah Pathian in nanmah rori a lo zirh zo ih Masidonia ram ih a ummi nan unau pawl parah cubangtuk in nan nungcang zo. U le nau tla, cuhnak ih ṭha sinsin in nungcang dingah kan lo forhfial duhmi a si. Kan lo sim cia zo vekin daite ih nun kha tumtah uhla, nanmahte nan hnaṭuan fingfing kha ṭuan in nan pumcawmnak hlawh fingfing uh. Cuticun Pathian a zum lotu pawl ih upat le zohsonak nan co ding ih nan ṭulnak ah midang rinsan rero a ṭul lo ding. Bawipa ih ratsalnak. Ka u le ka nau tla, beiseinak zianghman nei lo ih riahsia in a ummi pawl vekin nan um lonak dingah a thi ciami pawl ih thuhla ah thutak nan theih ding hi kan duh a si. Jesuh cu a thi ih a thosal ti kan zum. Curuangah Jesuh zum ih a thimi cu amah thawn hmunkhat ah Pathian in a thoter ding ti kan zum. Atu ih kan lo zirhmi hi kan Bawipa ih zirhmi a si. Kan Bawipa a ratsal tikah kannih a nungmi pawl hi a thi ciami pawl ih hlanah kan feh hmaisa lo ding. Van ihsin Bawipa ih thupeknak aw a thang ding. Van ih vanmi upa bik aunak aw a si ding. Pathian ih tawtawrawt aw thawng a thang ding ih Bawipa cu vancung ihsin a rung ṭum ding. Khrih a zumtu a thi ciami pawl an tho hmaisa ding. Cule kannih a nung laimi pawl in van ah Bawipa cu a tho hmaisa pawl thawn mero lakah kan hmuak ding. Cuticun Bawipa thawn kumkhua in kan um tlang ding. Curuangah hi thu in pakhat le pakhat hnem aw uh.